135 million som kelisemiz deydi. 6 sotık plan, eki xanalı vremyankası menen, jáne mınaǵında quyılıp turǵan fundamenti bar. Bul ájayıp variant dep aytıladı. Xojan awıl 18-diń jolı. Ázizler, 18-diń jolında termit joq, ázizler. Bul 18-diń jolı saz topıraqlı ájayıp aymaqlar esaplanadı. Basqa tárepin bilmedim, basqa Nókistiń basqa tárepleri haqqında kesip salıp bir zat ayta almayman, biraq men mına bir jerlerde termit joq ekenin bilemen. 135 million som kelisemiz deydi, ázizler. 91 kodı menen 933 09 96 hám de 90 kodı menen 095 95 96 nomerlerine baylanısıw arqalı satıp alıwdıń barlıq imkaniyatların kórip shıǵasız. Layk basıp, kommentariya jazıp, jer plan taba almay shırlap júrgen, az pulǵa taba almay júrgen doslarımızǵa, aǵayinlerimizge jiberip qoyamız. Keyingi arzan planlarda kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.